Jangan pernah menilai seseorang dari luarnya saja. Ingat, gudang garam isinya rokok, bukan garam. Nama bisa menipu, tampilan bisa ditiru. Yang terlihat rapi belum tentu bersih. Yang terlihat santun bisa paling licik. Kemasan hanya buat menarik perhatian, isi menentukan nilai sebenarnya. Maka sebelum cepat menghakimi, belajarlah memahami. Karena hidup sering menyembunyikan isi terbaiknya di balik kemasan yang paling sederhana.